litningar, DNA og gen. Erfðaefni er fræðigrein sem fjallar hver við erum og hvers vegna við erum þau sem við erum. Í gegnum erfðafræði hægt að sjá nákvæma uppskrift lífveru. James Watson og Francis Crick eru gjarnan kallaðir feður erfðafræðinnar. Fólk hefur lengi velt fyrir sér hvernig við erum samsett og af hverju við erum eins og við erum. Vísindamenn komast að því að í kjarna hverra frumu líkamans lykillinn af því hver við erum. Í frumum kjarna allra frumna í líkamanum eru litningar. Litningar eru tveir og tveir saman, eru samsettur úr löngum þráðum lífræns efnasamband sem kallaðir DNA. Þessum langa DNA-þræði svo skipt upp í einingar sem eru kölluð gen. Í litningu manna má finna yfir 25.000 mismunandi gen. DNA lítur út eins og stigi sem búið að vefja upp. Hvert þrep í þessum stiga er samsett úr nitribasa sem táknaður með fjórum bókstöfum. Þeir tengja saman tveir og tveir þar sem A er alltaf á móti T og C alltaf á móti G. Eins og tölvur vinna með 0 og 1 þar sem allt sem fyrir ykkur ber á tölvuskjánum hægt að búta niður í 0 og 1 í mismunandi röð. Þá eru uppskriftin okkur sett saman úr A, T, C og G bösum, röðuðum á vissan hátt. Genin stýra próteinmyndun í líkamanum. Prótein gegna fjölda hlutverka, til dæmis geta þau verið byggingarefni, ensími og ýmiss konar boðefni til að stýra líkamanum. Hvert gen í DNA-keðjunni er uppskrift að ákveðnu próteini. Prótein eru langar keðjur úr aminosýrum, en þær eru 20 talsins. Hvernig þær eru settar saman, stýri því hvaða prótein verður til. Það fer eftir frumugerð hvort fruman til dæmis tauga eða vöðvafruma og hvaða gen eru virk. Þannig myndu taugafrumi til dæmis ekki smíða prótein sem vöðvafruma smíðar og öfugt þó að allar frumur í líkamans innihaldi sama DNA-ið. Það eru þar sérhæðar og smíða prótein samkvæmt því. Hormón stýra þessari framleiðslu, þess vegna smíðar sama fruman ekki endilega alltaf sömum prótein. Til dæmis á kynþroskaaldrinum þegar líkaminn tekur miklum breytingum. Þegar talað með erfðir ávallt talað samspil þeirra og umhverfisins. Sumir eiginleikar manneskju ráðast alfarið að öðru hvoru, annað samspil þeirra. Til dæmis, þá veldur næringaskortur því að börn í Norður-Kóru eru minni en jafnaldra þeirra í Suður-Kóru. Börn fætt í Norður-Kóru fá ekki jafn mikið að borða og ekki jafn mikla næringu og vaxa því ekki eins mikið og jafnaldra þeirra í Suður-Kóru. Þetta fólk að sama stofni, mikið að því náskilt en þarna spilar umhverfið inn í. Blóðflökkur dæmi eitthvað sem alfarið eftir erfðum, skapgerir aftur á móti dæmi eitthvað sem blandað erfðum og umhverfi.